Tunia gam le nam a dinga, lhagao mangthai ho a dinga, maicham mei mitsah lou dinga, akin adong tampi hin dalha a. Hilai muna Pakai henga taona mun dinga hung a jouse, amasapen pen in kajanau toh kangailutnau chibai hi Pakai Jesu min in kahin pesoh kei uve. Kiphat lam kasa ji hen in, lasahna phat ho, phat khat veve kahung chan ji hi. Kei dingin kachan tah jong hipoi tin kagel jiu. Hichun Pakai hi apha in, hitabanga chanpha eipeh a, lim le mel, ka u ka nao, ka nu ka pa te ho angsunga ding theina lai dinga eikoipa Pathen chu, amin theng thangvah in um tahen. Kei jong la kasah nom, aban teng le ka inneipi, Lamdeitheng nun jong, kasah sah nom ti ham ahi. Hia chu tao man lou hila lai tol thang ngap diu tam ke. Ahi ti jong le, taona phat na hin sermon lom lom, khutia thu tamtah sei ding jong um behseh kagel pon, lai sah uva, khut le bel uva, sim uva, itao jiu le hin, anopna khat kham jong kagel in na. Hiti chun, ipi ipi le, kei jong la sanu khat bang kating. Hei kivon hen lang, ichanu, inaonu, sopinu, Boisi, hung kigong hen lang. Ama hi, a phone khu, keypad iti ho la, Nokia kiti, original ho. Tulai nupi tamtah in achai jou lou ahi. Ahi chu achai. Ala khu, a phone khu flight mode um thei lou. A track a lai a phone khu hung kha di hi ti ja ji a di ma hai ja la sa ni. Kei phone a hi Bluetooth a send lou di ka thun a Bluetooth a send na um kit lou he. Alona ji pe hel khat ni. A chu ala sa bana phone khu hung kha a message hung kan khat hung kha. Anu busy hung kisu mo le. Kan nu phone a kitho hon alona ji kihet lou phone khat kimang te. I kihet thim ding bang ta masa na. Christmas la ti ham khat hi, la khat i sah pi ting. Ka chou ting le, aban ban in, Pathen in eipui dan dungjui in phat chamcha kimang. Oh. Hello. Pathen vahchoina dingin, Christmas ahung nai tan, phalbi jandap janthip noiya ti lang san. Phalbi jandap janthip noiya, vana lange kisa in khu, chungnung pena loupi hen lang, leichunga cham nal leng hen ti. Kisam e vanlai jol a, nangho le mi jouse dingin, achangpa kipana thupha kahin pui ati vantil ho chun. Lou ja vagin, kilmoi ching ho, koma vantil, Ka love song sah kum a peng pan hi. A insung mi in angai lai changin, lasa a nasatah a dot ding abot jing lai ahi. Ipi ti tam leiset chu hi. Gollhang virgin 18 years khat hung kicheng kha hi. Ahi jongle, tua la hin sak chu, tahsan chate ading a hilai mun a hung khom a jouse adinga i huhhingpu penchanpha la ahi jeh chun, i lungsung uva hiche la chu chamna la i um jing tahen, tin Pathen phattheiboh pi tahen. Ima jouse thu hile la hile, abana hiche jong masang uvin Pathen henga panpina taona kahin man nom e. Leimol, kammol, lungmol kahi jong kakihet in, lhasam tah kahi jong kakihet in, nangin kei kakihetna sangin jong neihechen jo in, hiche Pathen chu hilai muna hung kiphong jeh a, keima Alpha le Omega kahi, keima Nazareth Jesu Christa Pa Pathen chu kahi, tia kiseipa chu kahung kon nau le kalhun kit na ding jong nangma nahin, hiche keima imacha hilou pa jong hin semdoh pa hi nang nahin, loupi tah le thupi tah le melhoi tah nahin sem ahin, ahivangin Pakai, kasung lang hin atah ji poi, hijeng jongle tuni chan gei nalungsetna kachangin, hilai mun a hin u le nao nu le pa, nachate hijat masang a hin, phat pha manlu tah sana le dangka sanga lujo hi neichansah tan ahile, kakipah behseh in, kiphalam pumpum le kipah pumpum in kahin lu in, ipi jeh inem itile Pakai, keima kakisonlalna ho jouse hi nangin nahe in, hilai mun a hin nangma nahung kichai a ding jeh in namin kathangvah jon ahi. Hitobang chu kahi in, lhasam tah hin leimol, kammol, lungmol hijongle Pakai, mihem chihna le hetna a kipui ding hileng u, ima sudoh pouving kati. Amavang nangma loupina neimusah ding jeh uvin kalha amongin, kei jong kalung amongin, namin theng kahin thangvah in ahi. Tua phat chomcha kimansahna ding uva hin, naloupina kachunga hin selang inlang, kasopi hijat tah hin katao khomna ding u, la kasah khomna ding u, ijakai hi Lhagao Theng in neimakai dingin Pakai Jesu min in kahung tauve. Tao khom ni jong ihiuvin, Pathen loupina la khat hi kana bol kha in nati ding e ti la khat jong kasah nom in na. Aya tao, ama hi Pathen gimneina kisah ahi, a rock lang tabang a kasah ahi a ho. Taona ho ahi la ngui ngui sah a le, ilungthim hi nom jep ahi. Ahivanga chu, Pathen hi tatchon nem a nem jing a, pha pha jing, pha pha jing, pha pha jing, pha lum kei ding ahi kou hi. Gel khel hi hi na. Pathen hi, Bible hi vet na hi a le, Bible jui ding ahi ti khat tamtah um ji hen. Pathen thu hi phatah a isim a hile, hoilang khat a hi Pathen hin alung akhel ngai poi ti. Hoilang khat a Pathen hin alung akhel e kiti kit. Hoilang khat a Pathen hi lunghang thei lou, hoilang khat a lunghang thei e kiti kit. Hia chu Bible hi jong hi athu hi file in chu, a file hi le na leng. Bible hi jui jang kei ding kiti ding a Bible sunga kitoh lou tama tam chu. Akitoh lou hi mong hilou na. Amun le aphat le asun ho le athotna ho tama ho. Hiche dungjuia kisei um ji chu. Hitia chu Bible khel a dih ding poi. Thu thil dang dang mai tahsan hi kiti nikhat le doctor Hegin asei chu hingsa ding ahi chu. Themtah a seilou intin ahivang hing kil a seilou chu. Gil a gil a hi. Hitia chu tunia hi, ipi ti sei ham. Pathen kidanna pa chu isah teng le, ala jong chu khangthah te ho nung jong sukha thei ding tia chu arock thima kahin sem ahi. Hijongle, angaidan them u tin na, agimneina kisai ahi chu. Hiche na kidang e ti la chu hin sadoh poupong kati a ban teng le, sermon jong ahipoi, tunia hi Pathen henga hi igam le inam u, igal uva dinga hi itao jing u ahi. Hiche ban jong a chu, iti tao, tao, tao jing lou jong leu hen. Ka chanu Lamdeithingkhu class 1 sim lai. Lamdeithingkhun he pa, Activa khat nei chohpeh in ti hen lang. Kap, kap jing lou le. Kicho lou di chu. Ipi jeh ham tile, ama chu gari neo a alhuh jong sun um nailou, atahsa jong sun um nailou ahi a chu. Ama chun adei lheh vang a chu kachohpeh lou hel ding ahi. Hiti a chu, tekahna kasei thu ahi. Pathen henga itao uva, itaonau, itao bang tah u, ithum bang tah u hin Pathen in eipe jeng diu tao le, ithipi diu tamtah, ithum u jong tam maithei ahi. Hiti a chu, ngailut thu hi, itao masang uva hi. Hiche chu chomcha khat ikihoulim diu, aban teng le, aban ban a ichal diu, itao ji diu, la jong isah ji diu, itao ji bol diu na. Hiche la hi Bethel a well a tui a mi hung khi a 2012 kan tha pin ham. Hiche a jan a, well sunga kalutna. An, adong mi alut le boi jiji ahi. Ahivanga kei chu Solomon hi a chu hettheina kanei a chu, kicha sasa a chu, ama chu kei kichatna na sanga ama kasun doh a chu sangphat na kalutna ahi. Kei thum kalutna a mithi chu khao kan khi doh ahi. Hia chu 15 August a chu DC lang ho hin, bravery tia, aki brave lou dan dan chu. Mi hang san kahi lou, gel chang, mei san kahi chu. Ahivanga sorkar in, certificate ka eipeh chu. Mi hang san e vat na. Ahile kasei nom chu, Pakai in manna nou inei na mun a khu. Ei kisong lal het jong le hen, ama han nei son jou a, ibol a hile. Pathen in, bidoi khat in nei ji hi dan chu kachunga kahet jeh chu. Alut lut thi chat chat te hi a, kei kalutna kathi lou jeh chu. Pathen hi akidang Pathen ahi dan kamu chen jeh chu, hiche la hi kan sim doh ahi. Khang le la phan tham jong di le lha ahsi ho jouse jong. Aboncha Pakai in um hen ati le um jing ama lou khat cha um lou. Um bang bang lou. Van le leiset pumpi tui khang le la phan tham jong di le lha ahsi ho jouse jong. Aboncha Pakai in um hen ati le um jing ama lou khat cha um lou. Parcel sungpi ka kisonna le ka hatna lei noi tui noi a jong ei huhhing. Bulpi le tuipi jong lipi i hot jeng jong a bang cha po bang thei pa. Hey, parcel sungpi ka kisonna le ka hatna lei noi tui noi a jong ei huhhing. Bulpi le tuipi jong lipi kihot jeng jong aboncha po bang thei pa. Chihgil na sang pen nei, hetgil na sang pen nei, miching mithem pen nei, hon jong. Pakai loupi le athilsem ho jeng jong aboncha a koldoh jou lou, jou mong lou. Pakai loupi le athilsem ho hi akitan ngei e. Kidang, kidang. Loupi, loupi. Kidang na le loupi hi vahchoi jing ponge. Chihgil na sang pen nei, hetgil na sang pen nei, miching mithem pen nei, hon jong, scientist hon jong. Pakai loupi le athilsem ho jeng jong aboncha a koldoh jou lou, jou mong lou. Pakai loupi le athilsem ho hi akitan ngei e. Kidang, kidang. Loupi e. Kidang e. Kidang e. Loupi e. Oh, kidang. Loupina phunga ti to, Pathen chan hen ti ding ahi pon, Pathen hi aloupi sa ahi. Tua na chu Pathen in aloupina imu be chet theina dingin phatthei boh peh tauhen. Ka neo lai a, nungah gollhang la sa ding ho chun adin doh le. Khatna abol te. Khat chu le guitar kitoh sa jong ahe kit tete. Athumna chu ipi ham itile, busi kavei thim in a-o angai lou in thuchang ni ngai pi ding. Bible chang sei hi hen lang la sa hi jong le. Atha, leiset chihna kona, themna kona, akigel doh hipon, lhagao a kona hitan, tua kasei ding ho hi. Lhagao dinga kona thil khat kan thim na pa hi. I Bible chang sei chu lunggil tah isei ahile, a conclusion na, akhumkha dan thucheng khat um ahi. Pakai hitobang galjol a neipeh tah jeh chun namin thangvah in um hen, tin asei uvin ahi, tia le. Hiche sei chu Bible chang sei uva chu Pathen in ibonchauva dingin phatthei boh pi tan ti thei chu. Hichun kachonset jouseu hitobang tah hin aum lha tan, ipi kati diu tam Pakai, tin asei tale. Pathen phatthei boh pi tan ti chu nal talou chu na. Pakai in eihoupi cheh tan ti ham khat na. Hia chu bai han asei ding ve sung kaneo lai uva. Hia kagollhan kit lai uva. Kholai pa Thimpulen ho toh. Jan kajan lou lam katoh lai hi, phailei nai jingkah hi, bai kei ta pung 10 ma kathou le, gilkel val val. Bongsa, anisa, kakichoh hon. Kin ama taona man chu kadet mo, ama kei taona man adet mo ta chu. Friend tin atao am kati le, nang itin atao am, kakidoh to le, kataona chu. Chamsa, bu ne le, nang gilkel val val. Abrasamen, kin ne ding acha. Ipi sei na keu, Abrasamen, ti na. Hia chu. La ho jong hi sah teng le, ila sah ding chu ipi la ham. Isah masanga chu Pathen koma Pakai, hiche phat in chilai kasa go in. Na loupina hin sulang teitei na. Kiti ta chu, ala chu kihe a kisa chu. Isah lou a chu, tabang na kidang e, ti la kisa ta chu. Loupina Pathen chang ta, ang gabial ti ngai talou chu na. Pathen kidan na chu, ihon na tha imu be thei na diuvin Pathen in phatthei boh pi tahen. Ti lang a chu le, hung ti chu na. Hitho tabang ho hi. Nute ho thusei, chet chet nen nen ho jong hi. Taona iman pha le, man pha ngai le na. Hia chu, tulai hi, a smart, kiti lang hi ngaisang tau. A smart ti chu ipi ham kahe. Ei pao le hilou na. Smart kiti chu. Avet hoi me lou ham na. Avet hoi, ti ham. Avet hoi lou smart nu kiti chu. Smart na pu to dan na. Hia chu, Kuki Christian Church denomination dang chu kasei thei pon. Kei ka umna Christian Church a chu. Hou lamkai hi kahet dan a kamu sunsun hi vet tamtah hi tam chu. Mihem kibang lou na, Pathen angsunga mihem dan a lhahsamna chun ching ve ta hi. Tua Doctor T Lunkim ho bang khu, vet tam thei le tam a tam anei chu ama khun, hou lam, sakho lam thudol na hi. Hia chu, asei u khat. Sapten thum lam gam a konin Pakai Jesu Christa kipana thupha chu hin pohpeh uvin. Ahin pohnau a sakhao pum in kilah dan ve ti chu ana. A Jesu Christa kipana thupha, tonsot hinkho lou thupha chu ikilah uva, hichu ihinpi diu dan ahi. Ahin pohnau a sakhao gei gei a kilah thau chu. Hichu ipi vetsah nam ti a le. Sapte culture na, amaho chondan khat. Khatna necktie, coat suit ho hi ve ta chu. Chu chu ahoi lou, hilou ve. Eiho, jat pon nam pon i puipa khang a kivon ho tamtah hi mou gop ni jong le. Mou pa, mou chu, mou pon chol deh a. Hung kikha anung a palai anung a mi hit ta le. Chu khu, i puipa khang a kihe kha lou chu na. Chu chu, i dem nam hilou hi. Khantouna phat phat chu thilpha, ipi ham, ibol thei pau chu kipa ti um tai chu. Ahivanga chu, ilah lut nung pen tah chu. Lhagao thu jenga jong hi, tuna hilai thuphon ipi sei ham. Houbung dan kisem thu dan ho a kon hung potdoh uvin ti tah chu la, hallelujah. Hichu houbung mi hon, Pathen ni la pung dan a houbung kai ding ti khu ju hi la ti lou pi chu. I lungput u chondan, chidan khat tamtah hi i chi khel u ta chu Christian hinkho. Ya Christian hinkho hi pa dan houbung tamtah hi kana sei jing. Guitar, Fender guitar khat, phatah khat, original ding. Lakh 2 le 50,000 man ham, lakh 3 man ham khat ding. Kicho hen lang, a guitar ding khat la dul leu ding ham, helai kitung hen lang. A gui jong thah sat sat i pat la sai ning ding na. Ahivang a guitar chu kihe to lou, a leng hita hen lang le. Hilai a hin, eiho guitar, hilai a jeh pa tia mana guitar, a si di di, a lui di di, khat um kei hi na. Hichu chu nung khom ta le. La kasah kona chu, chu jo kajah di. Hilai a lui pa chu kajah di chu. Ipi jeh a kito jeh a chu. Pakai in houbung ho hi ahin ve ahile, alenggam tan lhen dem jou tapoi a chu, hilai mitcho el pai ho lah a Pathen na toh hoi lai ja. Aleng kiti chu hon la sa na guitar iman, guitar ki poi hon, aleng chu aleng adih lou jeng chu. Akin chu ngai a, ngai, khat khat ai pe a mau na. Ai vang a kihe to lou a chu hithei lou chu. Bong thing kisui kihe to chat pa a la ai sa la, nu lo ta chu kati. Ya chu ABC lou hi nge degree sang tah tah nei lou khat um hinau te. Ipi jong hi po te. Ahivanga Christa lhagao ilungsung uva alut phat na chu Pakai a dinga man thei u ta chu. Ilou, Pathen in eisuh loupi dan dan hi na. Kei tah tah jong hi kahi chu. Mi hi tahsa a thi hun han mol a kibu hi a, kei hi ahing lai a thi kahi chu. Hilai a Pathen thuphon hin ka tahsan a, hilai mun a Pathen in nasatah a hi. Athisa eicho ahin hi Pathen thangvahna. Sopite ho, nangho jouse sanga nuidung jopi kei kahi. Kei jeng man Pathen in eikaitho uva, eimanchah ahi a, kadei nangho iti vanga vangpha hi tam kati ni chu. Hia chu, themcha khat report jong taona iman masang hin bol kati. Itaona diu hi, ngailutna kiti hi aumlou va le. Itaonau Pathen in asan lou ding phabep aume ti hi geldoh tuma. Ahile ngailutna chu hia kila Haiphunga gal banga kakilol a, ni a, ngailutna kidimset ding tham na. Ipi lamdol tham chu neocha khat. Pathen in eipu dan dan chang khat chang ni sei u tin. Jani kum khat chun Aizawl a, Zoram Thar, Zofate Lairelna Inpui kiti. Reverend Doctor Pu Jaichhona te ho, NGO hon, an toh uvin ahin nei uvin, Vanapa hall a hin, Zofate National Awakening Convention ati. Chinland langa kona lamkai te ho, Bangladesh a kona, Tripura, Manipur a kona, Kuki Inpi, WKZIC ho lang kou ahin. Chua chu lasa dinga eikou ahi. Lasa dinga eikouna chun telephone in nang thu kasei galkai khon e. Speech jong nanei thei e, ati. Hiche jou in WKZIC hon. WKZIC thalheng a nang naiman ding ati phat chun hilai mun chu thusei nan kalut in, kalasah ding phat chun la kakisah tai. Hiche Vanapa hall a kikhop khomna a chun, inpumkhatna, unity, unity kiti hi Zofate kiti. Chin Kuki Mizo te lah a isei sei jing uvin. Ahoi ahoi hi. Juchate in mengcha khat alang chu athei da behseh uvin. Meeting anei uvin ahile. Agenda chu ipi ham. Hiche mengcha hin ithat uvin, isugenthei uvin. Igenthei behseh tauvin. Hiche mengcha hi iham khat ilo lou uva ahile, igam pei diu ahitai, ti chu. Chucha hung kikhom jouse jong chun phasah uva. Thutah kasei lou ong. Phasah uva. Ipi bol diu tam tile. Long khat hung kihol intin. Hiche long chu mengcha hi i-o diu. Ahung achot phat na chun a, along gin ijat diu. Eiho ikimagin thei diu, ijam mang ji diu. Mengcha in ithat thei diu ahitai ti chu. Hia chu, mengcha long ding chu ahol uva, meeting khat akou kit uva, khaile tuni ijakai kisutup tai. Koi in opi diu ham, tia kihol uva, a-opi ding kimu jou kit talou chu. Hia chu, eivet na hi ahile, unity kiti, kipumkhat ding thu hi, nam lamkai ho, CSO hihen, philanthropic organization hihen lang, NGO hihen, ipi ipi lang, ibol uva, isei uva, lhangsap vang uva chu, amasa ma gam le chonphatna kiti hi, hilai a Pathen in eisei u chu, ipi ham ti ahile. Keima ngailut Pathen kahi bang in, nanghon jong ngailutna neiuvin ati chu. Amen. Amen. Ahile hiche ngailut kiti gamsunga hi ipi ipi um am? Ngailut gamsunga hi lunghan um chu. Ahivang chu lunghan chu lungdam in vaihom kum a kichai atha mi. Ngailut gamsunga hi judon jong um chu me. Ahivang chu judon chu don jong pei louvin, jumol in vaihom kum a atha mi kit chu. Hiche ngailut gamsunga hi kiseiset a umna chu. Ahivang kiseisetna chu kiseiphatna in, kiseiphat chu khat le khat kitilkhouna in, vaihom puma athanoppi ji chu. Setna in gal ajo theilou chu ngailut gamsunga chu. Setna chu umlou hideh lou chu ngailut gamsunga chu. Lunghan jong um, lungcham jong um, lungton jong um, kinahna jong um, kibehto, kivohtona jong um chu. Ahivang ngailutna gamsunga, hiche thilse pengdoh jouse chu, chamna le kingaidamtona in gal, vaihom puma, gal ajo pum peipei ji jeh a chu, setna chu gal tahtah theilou chu. Hijeh chun ngailutna, Pathen chu ngailutna ahin, Pakai Jesu tah in theichang adaosah na. Pakai Jesu tah jeng jong chu fully divine, fully human chu mihem hina lhingset jong anei ahi. Lunghan theina jong anei chu. Ahivanga ama a chu Pathen hina jong um ahi a chu. Hiche lunghanna chu ama lama, hiche lunghan theina pa chu lungdamna le kichamna in vaihom puma ajosah thotho chu. Hitia chu Pakai Jesu Christa hi ngailutna a dim Pathen ahin. Ama a um ngailutna chu tunia hi nangho lungsunga jong lunglut hen ati chu. Kaho chan na nangho jong ngailutna nei talou. Nam vaihom ho jong ngailutna nei talou. Haosa upa kahe, insung level a neocha lah ding le, minu mipa jeng jong katong o, nu le pa te. Ichateu bon ho, igel toh chat na le. Igel toh chat le, atamjo ti dan hi. Cha idei vang uva, cha khokha ihet momo lou chu me. Anchang chu apia bu, min pia bu, nehsah u kichai jing lou hi chu. Adammo a doctor koma ipui a lou chu apia inehsah jing a khu. Pathen alunghei mama tan ti ta lunghei ti lou hi chu. Assignment cha chunga mopohna ipeh u hi. Hi ahi cha neilou beh ho dinga jong lungneo na ding umlou hi. Ivet a hile, cha jong hi, ivet toh chat a hile. Khokha khel sanga cha neilou ding dei um chu. Ajeh chu, nachanun jong, nang natha thei chu. Nachapa jong nang natha thei chu. Icha iman a chu, in asena pat a in baihat tou peh a chu, thisan a chang kingailu val val chu. Kingailu val val, chapang khat game a kichem a, adih ding hei dih lou hung na kihelou. A game kichem lunglut behseh a, anu napho la, anu. Ipi ham, seh cha ham ipi ham khat a, anu tu khu ajep jeng tu na. Anu ajep jeng tu. Cha ahi, icha ahi man ahi. Ipi ti sei ding ham. Tulai pa le, hung fuh jeng ding ahi gel lou ding chu. Mopohna hi len val val. Adam thei a, ahung lom a neh thei a, demand thim le. Phat seh le neh thei. Be poi le. Na jep ni tam, na te ni lou ka ta po to na. Ka thei lou mo mo he. Ahung dammo thim a. Imacha na lah talou hi lang le, boi pi na du am? Hiche na du am? Ahile, hiche jo ahi. Hiche jo na du am? Sei kan, boi, sei kan. Aneh thei pa a, na te ni lou, na lol me. Hipa ko na bu ne lou ni hi. Hu te lou ni hi na tia. Ahivanga, aneh thei lou pa, ta chu ne ni to chu. Na cha chun a phu ko na sumol. Hello, exam, vet, aban chu ima ni kise to jong ding a. Abul example ka pe chu. A chu inu ni khan mo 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 ni ba ta mo. Chate hi Pakai a kona gou ahi ti a. Chate hi nu le pa in na kisem doh gou ahi ti lou chu. Chate aneipa hi Pakai hi a, chate chunga a profit, atongna ding, atha ajungna ding hi nu le pa hi chu. Hia tunia hi achapa tha le jung le a profit nu le pa anei thei louna tamtah hi hoiya kon ham tia le. Ibola nang nanu napa na ngailut lou ham tia chate chunga direct a chu vanga. Anu le pan aneo lai a khokha na phasam jong tamtah um thei chu. Vaicha jeh a icha chu mi doh lou ding hi ding a le, mi doh lou ding tamtah um. Haosatna a cha mi doh teitei ding hi a le, ami doh ding tamtah um. Tun na lungthim ngailut. Mi haosa chate ijat mi doh lou ham? Mi vaicha cha ijat mi doh ham? Apa ju dol dol ding a chapa mi doh lou ding tho. Apa ju dol lou be, Pathen thu a, hala hal Pathen thu Bible jong, ahe atam atam hi la, nil jou lou hi lou. Achapa la la hi lou, um thei tho. Hiche bana hi a le, thil khat na. Hiche jouse chu ipi ham tia le, cha khokha a ni chu kihil ding a le, ken jong hil. hil jou jai thei pong kati. Nang jong kei hil thei ka. I kihil to uva le, ngah kim lou ding ahi. Ahivanga, Aizawl a ka houlimna ka sei chu pha. Kipumkhatna ding, i gamsung damna ding, i nam damna ding, ima jouse hi achabi Pathen in eipeuvin, ahivang hichu i ning nom uve kati chu. Hichu ipi ham itile Bible a hi. Corinth thot khat bung 13 na ngai na hile. Chang 10 le achaina nga chu. Ngailut. Tahsan, kinep, ngailut aumin, hiche thum lah a chun. Hiche tahsan le kinep le ngailut, lut hi, aiti amang talou ding thuchan thum hi chu. Pathen thang, Pathen phatthei boh piu hen lang. Corinth thot khatna bung 13 sunga chu tamtah kisun ahi ngailut thu. Tahsan, kinep, ngailut lah, hiche thum lah a chun khat ati kit chu. Ngailut ati chu. Hiche vang hi, ati a priority apeh kit nalai chu. Hiche ngailutna hi insung khat a chu apan anei a, anun anei a, achate hon anei kit ahi. Ngailutna lungchang nei ngen chan kisuhtona chu acham lou a chu solution um jeng chu. Hiche insunga chu boina umlou ding tina hilou chu. Ahivang hiche insunga chu ngailutna lungchang pha, Pakai a kona hung lunglut hiche ngailutna nei ngen chan insung khat a mi sagi mi get chen khomna chu, akinah niu jong um ding, akinel niu jong um ding. Ahivang a chu nisan hum hum ji tapon tin. Hiche ngailutna lungchang pa chun, vaihom kuma athah ni thu thu a hiche te insunga chu kingailutna muchi chu aga mun doh thei um jing kei ding tina joh hi chu. Hia chu mi khat na pengthah le, apengthah jou jou in in langa kile. In alhun in ajinun pon thup in. Aneh le uicha, nidang a hom a chung pheliu lou kit, abu nehna chu. Akong gei le an lei jap jap le. Sui. Khatvei hung bol kit, sui. Athum vei le, sui. Hia chu, kapengthah tai tia, on nem jing kitong chu. Thil phatah chu hi a, ahivanga, asung lang chu, ihet chen lou piu chu na. Pengthah hinkho a hi, lunghanna hi bei jing hilou. Kinelna jong bei jing hilou. Ju le sa duchat jong bei jing hilou, hilou chu. Ahivang mi vang kibang pon, koiham khat chun Christa kanei diu khat pan apei hile ti le vang chu, mi vang chu nge tin kalai na. Ahin ja pha ngai se a dia chu. Ahivang hiche bei lou ho jouse chu. Hiche lungsunga ngailut Pathen achen tah phat na chu. Hiche joh chu chungnung joh a chu ama chun. Ahi mang kei a ama thunei le le jia le. Gadoh thei lou tina joh chu. Hia chu hiche ngailutna kiti hi, hiche ngailutna lungchang hi nang le kei inei soh kei uva, hiche a chu i kicontrol thei phat uva le. Hiche ngailutna lungchang, Christa a kona hung um a, Christa ngailutna chu i kicontrol hi ama chabi. Hi chabi a iman uva i lungchang hi kicontrol sah thei phat uva. Hitabang mi ho chu muntin gamtin a khat na hung ni chu ni chu nam sung pha le. Ami Christa ngailutna kalungsunga cheng ahi a kei chu akichamsa kai chu. Akichamsa ngen chang mi tamtah kisuhtona lah chu nom jeng ni chu. Akichamsa ngen chang mi tamtah kisuhkhomna lah tamtah kin ho chu agam le alei a chu hung nom phat ding jeng chu. Hiteng chu la chun ngailutna jal a chu kitahsan tona chu. Mi khat na ngailut lou pet, na vet tahtah khat thusei chu tina tahsan ding. Mi khat chu, ajou asei jong het tho. Ahivanga na ngailut behseh jeh a chu, athusei chu, na pompi hi chu. Hia chu, ngailutna bei a chu kitahsan tona um thei lou chu. Hiche ngailutna chu inei teng le kitahsan tona, i kitahsan to teng le chun, kipumkhatna chu sappao thama khat jang doh a, automatically a chu hung peng doh chu. Acham lou a um jing. Atua hi ngailutna hi alen vei hi hetna ti hia. Tua i kingailutna ho hi, ken nang kangailut chu. Na dammo na beiset pana sum dangka 5000 ma kapeh chu. Ipi jeh a kapeh ham tile, na upa, loipa, toh kihepa chu MLA hi jeng ham chu. Ahilou le, ipi bol a nang chu na gilkel dangchah pana, NP tah chu 500 man a kachohpeh ham tile. Na nu sopipa thingnoi mi lamkai CNC ahi chu. Hilou example a vetsah na chu. Alethuhna ding na, a rebound, a reward khat, Ipi ham khat. Asum le pai le thil keu khal khal hi jongle. Seiphatna ham, phatseina ham, pachatna ham. Ipi ham khat beh chu, away khat chu. Choiatna i umna thei ding mi ho chunga chu thilpha kibol a. Ahile thil lunghel ding ipi le, kipa thusei jong helou, sil vet jeng. Ipi a chu kakipah i chang tilou chu. Koima koma kasei lele ding hilou. Mobile phone ka mama ni che ipi tia sei ding si mo mo hilou. Ama mi phasep suk jong kit lou. Hiche chu kipanpi nom lou chu la. Ibol ho hi Pakai mina ibol thei lou jeh uva chu. Leiset mi vet dinga ibol jeh uva chu ho chu. I categorize ibol chu. Pakai mina ibol dinga, hiti lampanga sei dinga hi, inkote ho layman church a kikhom, pachat um ta chu. Ibonchauva khatvei diu kijiu tana. Kichim sel u tana hao thei thei hao thei. Ijeh ni vei ma chi vei bol u tin nang na hu jeh na nom e, ti chu. Ahile, tuni bonchauva tou taute, kan ti phat le tou soh kei diu chu. Kati, kabol kei lou mo. Ahile, bonchauva tou taute. Ahile, bonchauvin Pakai Jesu min nomtah in tou ding thu kipe tauve. Tua, inkote ho layman ho khun. Hiti lam, hiti lai chin cha khat a hin a. Anatoh thilbol u lungput u khu. Ahoi, ahoi hi chu. Na khut jet lam, na khut vei lam hetsah hi. Nai tua toh lungthim ipi kisei nam tia le. Ami langa kona vahchoina seiphatna. Tua mi khat chu kabol chu hoilang khat a ani sei tete na bil kidoh kei. In le sa nam pem umlou ho chu. Tua thil khat i kabol le mobile phone a kapdoh ding WhatsApp group ma the tete ding ti ho. Aman thechat lou. Mi khat chu ngansi a mi chom be an sei dan a bol lou jong na. Hitabang lungthim doha thuh ta, Lucifer lungthim ho jouse hi. Hoiya kon ham tile, ngailutna lungthim Pakai a kona inei nailou jeh uva, hiche lungthim hi um chu. Hia chu, kei hin vang, kei vangpha kisah chu ale vang ngol kahi ham khat lou. Malai, masang jep a hi nu Palchi le nu Moi hung a. I nam sung uva hi thil phachom ijat ham abol doh, ken kihet dan chu. I gam le i gam nam uva dinga phachom tamtah hi kamu doh chu. Aban teng le phachom hung um kit a, ama a kona thil phachom tamtah kakimu doh chu. Ahile, hitia aphat dungjuia thilsoh ho jouse khat khan khan, choisa le, min ahin pai phat le pai kit, choisa min ahin pai phat le pai kit. Kei vang, khosunga ju don a vale le khat hou na thusei na phan kei vang, ahung tina, hoitah kangai ha le, kiphalam tah nasei hoitah ngai tah, na phatchompi ding chu le. Hoitah Pathen, thil dang a bang koi golnu pai mi kaphalou poi. Lhagao thu a Pathen katahsan na bang koima ko chat lou chu Pathen thang man man. Kalunglai gila kahin dan khat hi. Mi khat ma chu mi chonse mi chonpha kahepoi. Mi lhasam e, lekha thim lekha thim lou kahepoi. Ipi hijongle, Pathen mina thil khat hung bol hin sei khat hin sa khat kiti khu, lunglut tah in eiphatchomna ding phattheibohna hi kimu doh teitei chu. Lunglut ding teitei chu ne. Seithem man jong hilou, sahthem man jong hilou na. Nasathem lou beh kidoi lou beh khat in thanom bar bar khat pei pei la sam nei chi ta lung na lungthim pom phi lai lai hung ding kon dong ko man kithum ding. Awa leng di le beh hoitah ngai tah na phatchomna khat ni chu. Pathen thu hi kidan dan. Jesu Christa min kipatna gospel kipana thu, min kipatna tapou a hi ga phau teitei chu ken kamu dan. Ga siu lou phat di jeng. Hiti ahi, ipi ham kasei chu. Chin Kuki Mizo te a dinga kipumkhatna thei dinga, ikingailutna, ikipumkhatna thei diuva, unity a theina dinga. Pathen in Bible a hi chabi hoitah eipeh uve kati a, Bible chang a Lusei pao a kasim doh chu. Hiche a chabi eikipeh a, gari chabi bang hitale. He Pakai, gari chabi neipeh vang a, kitol thei ngam lou, kalo ding ti ding ngai lou chu. Pakai, Pathen, gari bang kitol kha nai lou a chabi neipeh. Henu kakipah sam e tia, ahil, atol thei ma le, kihol a, kihilsah a kitol ding. Nati lou a. Ipi pan ngailut neitah chabi khat eipeh tan. Ahon ti jong kahe lou pi a, chabi kahe lou pi ti tabang hiu chu idinmun. Keima ngailut Pathen kahe, kachate la ngailutna kamu jou tapoi ti chu la. Hiche ngailutna chu kibang na tia le, hiche ngailutna lungthim chu iti nei dam tia le. Pakai, ngailutna kanei theina dingin. Haiphunga haiga kilo tabang kitalou pi chu. Itaona diu ahi, Pakai, ka insung, ka khosung, ka vengsung, ka gamsung, ka namsung ahi. Kipumkhatna um theina dinga kitahsan tona um ngai hi. Hiche kitahsan tona um theina dinga chu ngailutna hi aum ngai hi. Ngailutna hi ka gamsung uva hi pah banga lon ngai hi na. Hiche ngailutna chu tunia mi nei le tia kagel masat hi kitapoi. Keima joh hin mi kangailut masat ngai hi tia itao ngai chu. Hia chu, gollhang ho dinga chu, nungah ji phatah kimu nge tile, jipa phatah dinga kigot masat ngai chu na. Nungah ho dinga chu, pasal mipa phatah ding khat, pasal gollhang tah khat kimu nge ti dinga le. Minu phatah hi dinga chu, nakigot masat lou a le. Mi phalai chu mi chapa suse ding lou nahi kit chu. Hia chu bena hile, igamsunga ngailutna lou hen, Pakai, kagamsunga ngailutna hin lonsah o, tia tao ding lou chu. Pakai, mi, keia kona, kamu phat chan kanam mite chunga ngailutna kahop theina dingin, phatthei neiboh tia tao ding ngai. Hia chu ngailutna chu GMFDI muna, GMFDI ma kisei le, a GMFDI hou dan sei sei jing. GMFDI kiti a mun kisei na hi a. Hiche lai muna nakitong pa hi chu ihon ipel pa. Hilai muna kiphong Pathen hi chu me. Amun, amun la, hung lai, hung lai, ilungset na lo. Idu na le nom kisai bou chu. Gospel Ministry for Disabilities India, amin khu nom kisai hi hilou na. Hilai muna hung kiphong ji pa Pathen hi. Ana toh thilbol ho hi. Eilu kha hi ba chu. Hilai mun hi nom kisai. Hia chu, hilai muna insung mite ho, na. Pakai Jesu Christa jal, hilai muna hung kiphong jiji pa i Pathen u, ahing. Eiho a dinga hung thi pa, jal a sopi deitah te ho, i taopi dan chu. Pakai, kanam lamkai u, Pu PS lungsunga ngailutna pen lang, tia i pat ding diu chu. Pu PS sunga ngailutna dihtah pe theina dingin. Phatthei neiboh ti ngai chu. Pakai, Evangelist Talam le Evangelist Jonah in miho angailut theina dingin, tia hilou dingin. Evangelist teni ngailutna pulhinga kangailut theina dingin. Phatthei neiboh ti chu. Pakai, ahung kikhom mipite ho, ka u ka nao, ka nu ka pa te ho, kangailutna hi kahetsah theina dingin phatthei neiboh ti. Hitia chu i tao ding a le. Anang hi a kei hi a, i chan cheh ta tao soh kei ba hi chu. A practical a. Hiche ngailutna chu asim, a practical hin podoh ding dan khat kit chu. Nidang a chu, tekah khat a keima tah jong harsa kai chu. Gari a hi a jan u jam khat na, khat in light an, a light ha na ha. Kho de tu de chu. O Pakai, tu hi ka ja phat ne, ngailutna ka ja phat ne, ti het ngai chu na. Lungha lou hi la, ahi chu KSO secretary hi lai sei boi na. Okay. Ahi chu sei sei ta hon kha bi phai ka chi hon le. Bolero ka nei lai. Sun chang mo ya. TC Tata ho, hung pre ka leng biang sung lam fe lam lam pi ne wa. Hung hei. Ka le le. Ama hi langa chu mun lian hi i ngah jing a chun pha ding de te na sa in lo dan ti ni hi a. I ngah lou ve lam nei ten tu na, ka lei ten tu na, ta kha ni chana khu, ka kha ma ka chop na a. A ta ni chuan ka kal doh a. A ok pha ka mana ka lui la sa, a song hol ka mis kha a ya, a song hol ka mo leng ha chu. Ahile, nang hilanga sai ding te, ka sei chu adih chu, ka pan chu dih hi a, ka lungsunga chu Pathen umlou chu. Iba na hi a le, Hilai mun tah chu chu Pathen a kona ngailutna akijahna ding mun chu. Anoi nung la kithol ji ji ding pa khu ngai ta chu. Ahi chu, lai hin ap ta chu, ai chal kit chang a khol kho kimu talou, chuphat a chu, a khol, i lei mo behseh a side themkhat pia, kinga ding hi. Theidoh sa chuphat le, nui hema dei kit ding hi chu, Pathen ngailutna lungsunga cheng ho, a practical a mu thei ding chu chu. Tai chu talou chu. Houbung kikhen ding, houbung kai le, houbung kai ho, jan noi a lai kikhol ta. Hey, hui chu. Necktie ho, kima sek tu. Ti sek tu. Hiche Christian te chu nu chu ei gam vai. Hiche pa chu tu nei su mi te ho. Hichu ajahna ding mun example le kiu chu na. Ajahna ding mun tah khu hoilai ham tia le. Kima sei thei lou ta chu. Hilai mun hoa chu i ngailutnau chu mite chunga i so diu ngai chu. Hiche ni dinga Pakai keima hi phatthei nei boh masang ti kitao chi chu. Chutile i nam u dam ding ahi, i gam u dam ding ahi. Amen. Henu, bai ha asei a, akilom um sa. Oh, ijeh chu sopite ho, tunia kipat in tia sia dan, nai le ma, bai ha asei ding tam tam chu. A practical a, a pet pen apply bol thei ding ho sei ngai chu. Nati lou ham? Hia chu. Ka lamkai pu, Kuki Inpi President Secretary of Pakai, tahsan, mipi tahsan ahi thei diuvin nangman chihna vaihom them theina pen, nang kitahna pen tia i tao hi. Hoitah a geltoh china ahi. A mipi keiho jong lamkai ho kai hoi thei ding mi jong. Ka vet vet le, lamkai ho ding hong i nam mipi ti ho jong hi. Ipi ham. Phulip tabang kihi chu. Ngai, ngai hi chung hi in, kum tari, kum tari bin. Kiti ho phulip chu na thu ngai hi. Hoitah a, jani kum sa khat a, Aizawl a pat a, Aizawl a program kichai jou jou a hi. I sopi u Chin ho lamkai ho Bangladesh ho. Manipur a kona kei, achom a meeting kanei kit u chu me. Mitlhi lung'a kakihoulim uva, hichea kaseidoh, kageldoh chu. Kahung lhun lhun a lamkai pu, ipu, pi aso koma hi. Thu phabep khat, thusei chu hilou, ahivang hilai sei dinga kana lou na. Phabep khat lhun a, aman Kuki Inpi a forward eibol tou va. Kuki Inpi Manipur lamkai te ho koma, kagalut kit a, Inpi te ho toh. Last Saturday a chu office a Kuki Women Human Rights ho jong hung ja uva. Kihoulimna kanei u chu. Na, kihoulimna kanei u chu. Ipi ham tia le. Hichea, eiho langa lamkai ho lah a kona thu, thama khat ingai a hile. Amipi te hi. Jani dunga WhatsApp kana pim tan. Tua hi, lamkai ho thu ilah a jing uva, Inpi te ho thu tai sei sei pa hile. Imacha, imasang u, imacha u doh u de. Mipi ho pi ne gel ko mi sei. Ya, ta na. Gari ho kipat jing lou a le thei lou hi. Public pressure ngai hi. Ya, ta. Hello, hi chon hi kilamkai mo no. Inpi lamkai ho, ai kinoi lamkai ho, alungset kit ta, bo na nung tana. Hilai hi, hilai chu jing chu kham chu ne lai hi. I kihetsa dan dan. YouTuber ho khan phone kabol a la kit lou. Ne WhatsApp tu la hi, koima ham ngai lou, comment bol ngai lou, kaya. Comment, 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 chi chong mo ba la ta chu. Meitei, numei thum, chapang thum kimane, akihol mo e, chu news a. Kihol mo kiti a. Ahile, hiche, Meitei ho kiman mi khu kiman hoi, tua hi ho khun a mei tan, tua ke ba. He, he, he. Au mi dia nong le na, hilai mun ta chu. I gal mi te sentiment su kha behseh le, a thi pi dia me ya, aman ho na lo lo kilo dia pi lo me ngai chu. Hitabang ho tei ka tei. Pa pu film a. Mou nong dinga thi nau. Koi pe ne ne de. Pa ma pu ka tei. Apan. Lamkai ho dinga chia pa pu film a mou nong pa. Mo pa ding pa, pa tabang hu sa tabang hu lamkai ho nan ni. Lungkham mo mo mo. Ai, ho so, si tam le ma sei jo ai ta lo ya chu. Abul chu, Pakai. Nanga kona hung lha ngailutna lungchang pha chu thei nei pen ka lungsunga ngailutna lhagao phatthei nei pon. Hichu mi le ngailut ding kati poi, kei chun mi ka ngailut theina ding hin. Lamkai ka ja bol a ka ngailut theina ding hin na. Ka noiya mi jong ka khoto a ka ngailut theina ding hin, tia ka phei a jong ka chunga jong ka soh a jong. Kei a kon jo a lungto ding pa chun phat thei ding pon te tao sung te le. Ami ta ling ji tao le ki hi han na ding dong sung ti lo ta dang. Ami a kon a ko mu ni hu ni ra ni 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 ti ta ti na mo. Ti mo mo ka. Khat ning lo te khat si hui le khat ki bol le te khat la ni te. Kena khat koi suai le kena bang kena pa sin thei le kena. Thei mo mo lo ka. I lungthim u si be si. Hia chu, ngailut kiti hi, hai thei pu ngai ka kilo ba inian. Ngailutna ka nei tai, nong kan ngailut, nong kan ngailut ti di lo ku chu. Ama bang Pakai. Ka lung ahin. Nangma ngailut Pathen nahi, nanga ding chial a ong ta poi na. Toupha khat ka dopi hamham, ai lan, ai che ba la nangman hung tu mun pon na. Thilse tamtah hi sofa set a ka tousah in. Nanga ding toupha khat jotpi him doh na ngai to na thil lo. Pakai Jesu a dinga, i koi lou chu hi ti lou na. Mun neo ka chi ot tho. Ai ma sa toupha ti chi khat ni. Jotpi hung kikhen pe hing khat mo to. To na thil hi lou chu. Hichu Pakai Jesu a dinga i koi. Pakai Jesu chu koi ham tile, keima ngailut Pathen kahi, ti chu asei. Au tia le chu ngailut dinga chu mun koi pouve ti na chu. Hia chu hiche pa chu Pakai tuni chu jouse. Ha heng ka no. Hiche lai che lo hai pen pen don lok chu ngai. Hiche ngailut chung to ta ti ngai chu. Mi a kona mu ding lang pa hi ipi ham. Expect nei jing jing a, hinkho man pa hi, Jesu mina i nom nom pha ngai tai kati chu. Min eia expect anei theina ding na, min eia kinepna nei theina ding. O, tuni a, i nam a dinga, Pu P.A. Samu khat, i mu a le, i lungmong hun khat um chu na. Hitabanga chu, tahsan a thingnoi lamkai hi a, taokhomna hung chu, Tunia hiche, hepu, ipu PS hi, Pathen mina kasei nom chu. Nang vang hi ahina chan jong chu na tia pa na. Ahivanga, tunia hilai lamkai ho, Pu Jalman ho, Pathen hung got theina ho, hepu ho chu. Ipi jeh ham tia le, kei jong hi, phatecha a victim kahi chu. O Pakai kanam sung u, nei semphatpi tauvo ti la ho, kana semdoh na khu. Tulai kan than ma ko ni het lou chu me. Nu te ho pa ton het lou chu me. Songel a, Koubru mol a, hon la homa. Bora kya banga khauri pun kisila. O Pakai, kanam lamkai, thingnoi lamkai ho. Nangma nahin bel a, nangma hin het thei na dingin. O Pathen kanam hi ti tam, phisala long nge, sun tin jan tin. Ke ke hala mi thilong a phung bin ke ke hon na. Ke ke le kipe jong le, thilong phang ding lama kimu ta chu lai chu. Hitabang nam sung muthim ngin muna um lai tah chu, nam mipite taona item a thupi pen chu KNT ho ana kitao ho chu. Ka nam lamkai ho, nangman hin bel thei ding ana kitao chu ni. 2004, 5, 2000, 2001, 2, 2001, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ho chan vel chu. Hitia ana kiha tao lai tah chu chu. I taona pu ho chu, o, la la Pakai, ei ngaipi uva, hallelujah, Pathen thangvah un. Angai tia Pathen na tu Pakai ni mi ta so ke u kati. Thingnoi lamkai ho, nam lamkai ho, la hung ti, nam i ta so ke to, hilai taona chu, akisan a evidence chu ne. Amaho jal a kon jong chu jao le ta jong, nampin hatah a kitao chu. Ahile phat hung kichai a Pathen in i taona o asan kit phat na chu. Atao ho mama in. Ipi sei ta hon. Hia Pathen in i bai ha jong chu. Hia Pathen san thei dinga tao dan khat in hetdoh theina diuva chu. Ngailut Pathen chu lai che le doh, ve to mong chat sa masat lou le. Thei mong mong lou pia. Ahi thei hi. Pastor ding ho khu thingnoi lamkai kei vang ahi thei lou pi. Hicho kani, hicho kani lamkai kei la gari kilou dan tia. Ka lamkai pu taokhomna a chin, keiho a ding ei taopi uve ti lang mi la lou uva. I tao, i dei u hi, i dei u hi, i dei lou ding ho i dei uva. I dei ding ho i dei mo uva. I dei diu khat, i dei lou lam jong kihet lou, i dei lou diu khat, i dei lam jong kihet lou tao khat. Eiho le keiho, eiho kihet thei tao. Ami mi na jeng a ban, tua bang i loi khat, mi khat kihou le mai ta ban le. E chu khe ta, ai le tua chu i tia le. A ban a sei jong hi sa ka kini man chu. A ban a sei kigot ka het. A sei kigot ka het chu ama het. A sei kigot ka het, a het kit pa, a het kit pa na. Ka het ko na khat tahsa mi hi na jong, ipi ham communication khat um pia ha le. Hiche Pathen taona toh thua Lhagao Theng na toh, kahin hitia chu kihetto ngai chu. Hiche kihettona feeling pa chu lhom va chu na. Tahsa a kihettona feeling chu ahi hat va ta na. Hia chu Christa Jesu ngailut Pathen kahi ti pa, i lungsunga ama hi chun, i kihetto jing a le chun. Hung kijou ham ham ti nung tam kijou lou ti nalai bou chu. Hiti chu ahi in, hiti a tuni hin, khat, Pathen henga taona a dinga, khatvei hiche ngailutna lungchang pa chu nei. Chu phat le, la ka sang kiti, chu phat le, na. Pathen, gam le nam damna ding le, nangma kipana pen ding chu, ka bil tah uva ka jah uva nangma nei sei. Keima ngailut Pathen kahi, nangho jong hitobang chun ngailutna nei uvin. Na lungsung uva ngailutna kamu tapoi nati in. Hichu Pakai tunin keima hin nei pan nei in tao te kati chu na. Chutile ka gamsung, ka gamsung hi na, ngailutna in pah bang lungtan te ti chu Pathen henga ta. Ngailutna i nei theina ding uvin, akai nei theina Pathen henga, i hina thei chen tao tin. Tua taona pa hi achaina keima man sim tan kati na. Tua chan tao tao ti le. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Atheng, atheng, tia avan alaltouna a, vantil ten avahchoi chim thei lou. Phat khat teng le keihon jong kahin vahchoi nalai diu. Maitah a kimutopi diu, ka Pa Pathen. Keima ngailut Pathen kahin, nanghon jong ngailutna neiuvin lang khat le khat jong kingailu uvin nati ahi. Mihem lhoh a kona kingailutna pa hin, a reward, alethuh ding thim vet puma mi kangailut jiu ahin. Nangma kona ngailutna vang hi chu ahilou. Original ngailutna, alethuhna ding ve mong mong lou. Eia kipeh doh jing a eiman ding, eia kona hehah ding, mi a tohpeh ding, ti ahi chu na kape ngailut Pathen chu, na min theng kahin thangvah ahi. Hiche ngailut Pathen chu, kalunglai gil cheh uva Pakai, nachensah ahina bana, hiche ngailutna thudol a chun athah neisuhal kit diuvin katao ahi. Keihon mi a kona ngailutna kadon ding jeng u bou kangah lel uvin. Keiho a kona ngailutna hopjah ding pa hi kana geldoh ji pouvin. Hichun Pakai tuni hin kagam u le kanam u adamna dinga chu nangma kangaichat u ahin. Nangma chun na iti natoh ding ham ati le, keiho mama neimanchah gon u ahin. A keiho chu manchah thei kahina diuva chu, hiche ngailutna chu kalungsung uva chu tulutpi ding nanom ahin. Ahi chu keihon mi a kona kilah ding bou kadei uva, nanga kona lah ding kana gel ji lou ahi. Hichun tunin keima chang cheh u kathumna le kataona bang chun ngailutna chu kalungsung cheh uva, ahi kei alom talou diuva neitulutpi soh kei diuvin nahenga kathum u ahi. Loupina thangvahna chotna jouse nangma changin kathumna le kataonau chu kagam u le kanam u a ding, nangma min loupina ding, nachaten keihon akidang tave tia nangma kahin vahchoi nau, item akibelapna ding phatthei neiboh peh in tia Pakai Jesu mina katao u ahi. Phat jong hung ding tan, taokhom kit ding pa hi, conduct lang hoi in, pha ti bangin na. Hiti khat chu hin bol jon tin, isei khel sei val um le, Pathen jong eingaidam hen lang, eiho jong khat khat kingaidam tin, isei khah u chang khat chang ni ama hi le, athah in nilhah itaona ho, jingkah itaona ho, va geldoh tin, eiho le eihon hoitah exercise bolna inei tau tin, phatchompiu te, hichan chu tante kakipah e.